leikashiya Tangkhulnaobing, nathumwui alungli aja Jesus Commission wui channel hina ringkaphā chānpao khami eina ngasoda, aja missionaries wui avā akha sālaga mingpho samphang kahaiya awui khararchan hi pheingarum khavai kharāna. Ina aja lairik shichinda khalei hi Joffer Hanks 70 Great Christian wui khararchan lairik hili ngaheo yanglaga nathumli khararchan sārumngaiya. Aja ina 19th century missionary movement wui ngachaili kharewui aming William Carey kahowui matangli khararchan sāngaiya. William Carey kaho hi August 17, 1761 atamli Bowlwater Sperry, South Northampton, Middle East England li pharākasanga mi akhana. A hi shimkhur kachāma shimkhurli rāpharāsang haokida, awui katam kashi hi zingkum 12 kakāwui thili awui katam kashi hi matamshirarthuda ngasām haowa kaji hi ithum awui khararchan kapā tharan chili samphanga. Awui mirin hi khayang chitharan chili, awui lairik matamkapai chiwui vang eina zingkum 16 kākahai tharan chili, a hi miwui shimwui yāmguiwui gardener akha sālagala ot vāsāya kaji hi ithumna pākhuiya. Kala pheihop kasemlila vāzangda, a pheihop kasemla vātamkhuiya. Clark kahowui mi akhawui azingli pheihop kasem hi vātamkhuiya kaji hi ithumna kapā khukhui samphang papamei. Kala ina athum awui matangli kachangkhat a hi kachikathā church eina kharākhala tharan chili, a hi Anglican Church wui eina kharāna, Anglican Church li kāda khaleiya mi akhana. Kha atam chili Varivarali makhuisangrangsāya. Thangkha awui ngasotnaona Independent Church da akhali, church akhali ana thanvālaga, ana Varivarawui tui vākhanganā chiwui eina, a Varivarali khuisanglaga, born again sālaga, chiwui eina awui wuklung chi Varivarali horsanglaga, Varivarawui otram ngathakngai wuklung chi ana khamshoiya kaji hi ina awui mirin chieina pākakhui samphanga. Chieina chithāda pamda leilaga, 1785 atamli ali pastor sākhavai Baptist Church Maldon Kettering apam chili zingkum khaniwui vang ordain sālaga chili otram ngathaya da hānga. Chili otram khangatha mang maningla Northampton wui Mission Association lila otsak ngaruma akha sālaga pamda khaleiya mi akha ngasāsāya. Chili otsak ngarumda leilaga, awui ning phaning, awui ning kachuk chiva, mission kathāda vāshungsakra, Varivarali makatheibingli kathāda ithum Varivarawui pao chi vāvao ngalanra khala kaji hi ning kahaka awuili wuklung chi chuida leida khalei atam ngasāsāya. Chi Mission Association bingna meeting pamngarumlaga khararchan sākhangarumli, William Carey hina atam kachida Varivarawui pao khamathā hi kachikathā apamli ithum vāshokra khala da hāngshon kaji eina, chiwui missionary wui association khararnao akhana William Carey li maringphālākla ngahānkārāsai. Chieina khi ngahānkā khala jilaga, William Carey, na maninglala Varivarana ali mashitkasangabingli ngachengsakshapra jilikha, ana ngacheimisar haora, na mavālala khikha mathāmana kaji hi ana ali chipatlāk eina chithāda tui hānghai kasā tuiyur akha leiya. Hili ina English eina sangmihaida lei, mathāmeida phaptākhavai. Chiwui thili ana chithāda pamda leilaga, ana pamphlet lairik kateonao akha semshoka. Chiwui pages, 85 pages mangna, ana five section ngavālaga ana chiwui mission hili kathāda ot mangā vāsāra khala kaji matangli, ana five section eina ana tamchitheiya. Chieina ili khayang chitharan chili, ana mibingli kapikashok lairik hi kathāda kapishokkhala jilaga, Matthew chapter 28 verse 18 eina phoklaga 20 li, Jishuna ningkhami khami awui sākhangathabingli pao khamathāva ngalānkhavai kathāda ithum vārakhala, kathāda vāshokrakhala da Varivarana ningkhami khami chili pheisin sālaga ana hānga da hānga. Kala country akha apam khangateili khavā tharan chili, apam chiwui population kayākha khala, mi mashing kayākha khala, kala kachikathā dharmali okthuida khaleiya miyur khala kaji hiwui matanglila thuklāk eina study sāngasaka, kala phaptāngasaka da hānga. Kala ana 28 three tables hi ana hailaga, chiwui matangli mission li kathāda ithum vāshungsakpairakhala chiwui maramlila ana thuklāk eina tamchithei da kapihai kaji hi ithumna kathei samphanga. Chiwui thili ana Indian hili missionary onkhavai kathāda rāzangkhala tharan chili, a hi England apamli, awui apam chili pamda leilaga, association li mission worker sākha sāda leilaga, ana Varivara makhalei apam chili vāngailāk eina pamda khalei atam tharan chili, John Thomson kaho apa ami akha West Bengal wui eina mission wui ot sālaga England li hanunglaga pamlaga hanvākida khalei apao chi shālaga, William Carey na ali vāsamphanglaga, ila mission wui ot vāsāngaiya da, ana William Carey na voluntarily mirin chi chili misanglaga Indian li mission wui ot vāsākhavai mirin misanga da hānga. Kala ana Indian hili kharā tharan chili, mission wui ot mangā hi masingpālākla leikasā atamna da hānga. Kala chimang maningla mission hiwui ot sākhavai Indian li rākazang tharan chili, kalāshilāk eina awui naomayara Peter kaho hi kalāshilāk eina awui kazāt, paiphongli kazāt chakshilāk kahai akha form rāsālaga kathi samphanga da hānga. A kathimang maningla, apreivala ning maphākhuila, ning kazā kahaiya mi akha ngasāda, ala chithāda mirin chi kānthui papam haowa. Chikathāwui mirin face sāmamānda okthuida leilaga, William Carey na leishilāk eina awui ngasotnaobingli chithi kapikhaung khararchan akha leiya. Chi ana kathāda kapikhala jilaga, ngasotnao, iva ngateihāng kahai apamli imang pamda lei, Vareshinao akhala maleila, iwui shimkhurwui darkar kachungkha leilala, khipānakhala mikhavai malei. Kha thālala iwui shitkasang pangasaka da, ana awui ngasotnaoli chithi kapi, lairik chithāda kapiya da ithum pākhui samphanga. Chithāda ringshilāk eina, chotlāk eina mission wui ot sāda leilaga, England wui eina missionary sā, ot sākhavai mi khani rātāi da hānga. Rākatā chi William Ward eina Joshua Marshman hina rākatāna da hānga. Athum samphangrumlaga, chālāk eina mi akha Serampore wui einala Dennis kaho mi akha leisāda, ana Serampore apam chili vāpamkhavai athumna hothuihaowa da hānga. Chili pammamānda leilaga, Varivarawui pao khamathā hi kathāda mashitkasangabingli vāngalānrakhala da, athumna chukmaja mamānlaga, seihā sāmamānlaga, Bible la translate sāshoka da ithum pākakhui samphanga. Bible translate sākhuida leila mamānlaga, mibingli samphang mamān chieina, Varivarana mayākhami chiwui alungli mi khani huikakhui samphanga da hānga. Chiwui thili, 1803 kumli, mi 25 hi rākahik samphanga da hānga. Chimang maningla, 1825 lila, mi 700na Varivarali shitkasang atam samphangngasakta, Varivarali khuikasanga atam ngasāya da ithumna awui khararchanli kapā samphanga. Kala ana Bengali wui New Testament li translate sāshokta, atui 34 einala Varivarawui pao khamathāwui einala khalatshoklaga mibingli vāngalāna kaji hi pao samphanga. Chithāda ana print out sāhailaga pamda khalei tharan chili, ot mangā chi masingvāranglaga, chiwui translate sāshap kahai chi makhuishokranglaga, kala shilāk eina meichukhuida athumwui translation katonga sāhaida khalei chi, kala shokhaida khalei katonga chuida haoda, awui ning kachungkha discourage sāngasak, wukkakhanang samphangngasaka da chi awui khararchanlila chithāda ithumna samphanga kapāli. Chili langmeida ana Serampore chili school akha lingkaiya da hānga. Main sālāk eina awui kharinva khikhala jilaga Indian naobingna athumna hili rātamkhuilaga, tamshikhuilaga, Varivarāwui otram khangachā chungmeida shokkhavai da sākashokna jida hānga. Atam chitharan chili awui otsak rumabing china maringkaphā ali kachungkha phongshoka. Khiwuivang khala jilaga Indian naobingli chiwui eina athumli hikathāwui katam kashi hi mira khala kaji malung kharing maringkaphā kachungkha phongshoka da hānga. Awui mirin hi haokaphok eina phoklaga katang eina tangda khararchan khayang chitharan chili, Varivarāna ali chichāmi kahai, ana mission mikahai chili rintik eina ot rāsāya. Kala aja West Bengal li ranu, Vareshinao kachungkha Indian li ngayaoda khalei hi awui manga einana kaji hi ithum mamalaingasakngaimana. Awui khararchan hi pālaga ithum nali nathumli question ngahānngaiya. Chi khikhala jilaga William Carey thāda pao khamathā mavākashungbingwui vang malung kharing khipā long khala? Ithumwui alungli Varivarāli matheila thida khaleiya, shimānda khaleibing vang malung ringda khalei khipā long khala kaji hi iya nathumli ngahānngaiya, ithum khalatta ngahānngaiya. Kala Carey thāda kachot krush kachungkha phunglala awui shitkasang pangngasaka da hānga. Awui shitkasang mararngasaka kaji hi ithumna pākakhuisangngai. Kala ithumna Vareshinao akha sāda, nawui shitkasangwui athishurda, nawui ot ngarā chi sāda leila kaji hila ngahānngasakngaiya. Vareshinao akhawui ot sākhangayiva, Varivarāwui pao khamathā chi vāngalān khavai, vāshungmi khavai hi ithum Vareshinao akhawui ot ngarutna. Kala khanaowa sāda, Vareshinao ithumbing Varewui wungramwui vang na i lungsangmeida ot kasā darkar sāhaira kaji hi ningli phaningsakngaiya. Leikashi ngasotnao, nathumbingli hi awui mirin hi eina nathumbingli Varivarāwui mission, Varivarāwui ot ngarut hi lungsangmeida ot mangākhui khavai chiwui vang eina nathumli hi awui mirinwui khararchan hi pheikhangarumna. Next video li nathumli 19th century missionary wui pongli mi akhawui vangna khararchanna pheiringrumsa kaji hi nathumli salam eina ringphā salam khami eina ngasoda, nathumli Varivarāwui sokhami sāranu, kachikathāna comment mikhangaibingnala khamilu. Ningshinaira.